Það er nú bara á þriðjudaginn að gengið verður til kosninga í Bandaríkjunum og kosinn, já, voldugasti maður heims, forseti Bandaríkjanna og þetta virðist vera ansi mjótt á mununum. Þau eru hérna hjá mér, Silja Bára Ómarsdóttir og Magnús Sveinn Helgason, þau eru bæði sérfróð bandarísk stjórnmál. Silja Bára kennir þau í háskólanum, nefndurinn eru nú með vef sem að, það sem er fjallað kosningarnar og Magnús Sveinn var með með merkisþætti hér í útvarpinu bandarísk stjórnmál og forsetakosningar. Og hefur verið að kenna þau upp að Bifröst. Við ætlum að sjá bara rétt brot af frambjóðundunum, þeir eru í kosningabaróttu í hérna Virginia og Colorado held ég að hafi verið. Together we'll renew the bonds and reaffirm the spirit that makes the United States of America the greatest nation on earth. God bless you. God bless the United States of America. I need your vote. I need your work. I need your help. Walk with me. Let's walk together. Let's start anew. Thank you so very much, Colorado. You guys are the best. Thank you so very much. Thank you. Æstuð, ég svo Obama var þarna með Clinton, já. Nú þykir þið gott að sína Clinton. Já, það hefði mikið breyst á 8 árum. Já, hann var falinn þegar Gore reyndi hann ákjöru, þá var Clinton bara glemdurinn í skáp. Af hverju er það að kjósa þriðju degi, það, menn eru að pæla í því hérna? Já, þetta er forn siður. Maður er alltaf sko átt að segja á því að bandaríska kerfið er búið til á hvað, 18. öld? 18. öld, loka 18. öldar, þegar að fólk var hérna, bjó á búgörðum og þurfti að mæti kirkju á sunnudögum og þá var hægt að ferðast á mánudegi og kjósa á þriðjudegi. Já, á miðvikudagarnir og markaðsdagar. Já, þá ertu að vera komin aftur. En er þetta, menn það að tala að þetta sé eitt af því sem geti hamlað kjörsókn og aldrei, fólk er bara fólk er í vinnun og er fólk að sér ekki að fá mikið frí og vinnun. Það er mikilvægt sko að ymmit þetta, Evrópubúar og Íslendingar oft sko, þeim finnst eitthvað kjörsókn í Bandaríkjunum vera ómerkileg og þetta verður til marks um það að lýðræði í Bandaríkjunum sé eitthvað gjalmennilega virt. En sko það þarf að taka með í reikninginn að Bandaríkjamenn kjósa á virkum degi, þeir þurfa að taka sér frí í vinnunni. Og þeir þurfa oft að standa sko í biðröð í marga klukkutíma til þess að fá að kjósa. Það er ekkert, menn þarf að leggja virkilega á sig til þess að taka þá. Það er lögboðið að fólk eigi að fá frí til þess að mæta á kjörstað. En fólk sem er á sko tímakaupi, það missir tímakaupið sko. Þannig að þú getur ekki unnið eitthvað á einhverjum öðrum tíma en vaktiðin er eða þess háttar. Þannig að þetta hefur líka þau áhrif að sko harnar helmingur kjósenda mætir á kjörstað fyrir kjördag sem þetta hefur líka áhrif á sko hvernig kosningabaráttan er rekin og núna er talað sko 40% eru sannlega búin að kjósa fyrir þriðjudaginn og 50% í sumum ríkjum. Alltaf helmingur kjósenda, þetta er allt annað kerfi við erum að gera. Meðal annars eftir kosningar 2000, það sem allt fór í hönk, þá hefur verið lögð mikil áhersla á það auka sko utankjörfundar, fjölga þeim til þess að minnka álagið á kjördag, það hefur verið að aukast mikið. Þetta virkar hans í fortvalið kerfi að við skildu líka hafa verið að lenda í þessum vandræðum með kjörstaðina, þessar biðræðir og talningarnar og svona þetta einhvern veginn. Og náttúrulega líka sko bara kjörmannakerfið sjálft er náttúrulega líka sko svona fornfálegt í raun og veru. Já. Eins og þetta sko að útlendingar eru bor og Íslendingar oft, það áttast ekki á því sko að það er þess að kannanir á landsvísu þá er sko engin, já, hnífjæmt og þar með einhvern veginn hlóti kostningarnir vera hnífjæfnar. En það sko þessar landsvísu kannanir hafa ekkert að í raun og veru að segja. Það er ekki kosið forsetinn beint, hann er ekki kosinn á landsvísu, hann er kosinn í einstökum ríkjum og í raun og veru þá eru það bara örfá ríki sem ráða því hver verður forseti. Þetta er bara svona eins og kjördæmin, hér myndu ráða úrslitum í forsetakosningum. Já, og sko það verður bara í Vestmanni, það verður Vestmanni, hér myndu ráða því hverju væru. Já, það væri alltaf, frambjóðunni færu bara til Vestmanni og væru þar. Já, væru þar í Vestmanni. Þetta kett er bara, þetta er spurningin Ohio, fólk er með fórust í Ohio. Ég er með þetta byrtingsnum í fréttablaðinu í gær, það er þessi, þetta kort, það er þessi menn er að velta fyrir sér, sko þarna eru demókratar, þeir eru bláir. Republikanir eru rauðir og þessi ljósbláu, það eru óakveðinu kjördæmin. Já. Og eins og eitthvað sagði við mig, mér sýnist nú Romney vera með hans mikið þarna. Já, og þetta er svo blekkjandi, sko, vegna þess að rauðuríkin eru mjög fleiri og taki við miklu, miklu meira landsvæði. Já. En það er búa miklu færri, þannig að þú horfir á sko kjörmennina sem koma frá
hverju ríki fyrir sig að þá af þessum rauðu ríkjum að þá það eingöngu Texas sem öruggt hjá republikanunum Florida sem líklegt þess að falla fyrir vera, hérna, falla republikana megin sem eru með einhvern sko marktækan fjölda kjörmanna á meðan að bláu ríkin sem eru miklu minni þau eru miklu þéttbýlli og hlutfall kjörmanna byggir á íbúa fjölda eða raunveru þingmanna fjölda hvers ríkis og þingmanna fjöldin byggir á það eru þessi þéttbýlu ríki hérna í norðaustur ríkinu og síðan Kalifornía sem er lykil hefur alltaf verið núna síðustu 20-30 árin frá Reykjavík það alltaf innbyggt samt í þetta kerfi sko ákveðin hérna að því að hvert ríki með einn þingmann og tvo öldungadeildar þingmenn og þú hefur hérna jafnmarga kjörmenn og þingmenn og öldungadeildar þingmenn það gerir það verkum að mjög fámenn ríki hafa mun meira vægi í kjörmannaráðinu en stóru ríki þannig að sko þessi ríki þarna í hérna norðvestrinu þau eru með sko óeðlilega mikið vægi í kjörmannaráðinu og þetta eru rauð fylki. En hvað er þessi, hvaða ríki eru þetta sem eru óákveðnu ríkin? Það eru sko ríki núna, þetta eru Nevada, Colorado hérna, sem eru svona í vestrinu síðan eru það Iowa, Ohio, hérna, Michigan. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Florida Virginia, North Carolina og New Hampshire. North Carolina nokkuð örugglega. Og hvar baráttan hörðust? Núna það í Ohio sko. Men þetta veltur og ástæðan fyrir veltur Ohio erlega sú sko að sko Obama hefur margar leiðir að sigrinum. En Romney hefur í raun og veru mjög fáar og það sko ef Romney tapar Ohio ef hann nær Virginia, ef hann nær hérna Florida og nær Ohio, þá getur hann unnið. Ef hann nær ekki Ohio, þá það útilokað í raun og veru. Þá það útilokað. Vegna þess að það svo stórt. Og það sem sko ástæðan fyrir því að hérna kosningarnir eru eiginlega það klárt hvernig þeir lenda það að Romney hefur aldrei náð afgerandi forystu, hann hefur aldrei náð að jafna Obama í Ohio. Og Obama búinn að vera með sko 3-4% hérna prósentustiga forskot í Ohio allan tíman. Og jafnvel sem núna í sko október þegar að Romney náði 6 á forystu Obama, þá náði hann ekki að jafna í Ohio. Og Obama hefur verið í könnunum hefur að koma með 50% atkvæða í 50% kjósenda í Ohio segja styðja Obama. Þannig að það ekkert rými fyrir Romney að vinna á. Og sko fjöldi óákveðin kjósenda í Ohio ekki nógu mikill til þess að hann geti jafnum. Og það verið að mæla þetta alveg í smæstu endi. Við erum að tala sko um það mikið að könnunum það hver með einasta degi núna að koma 3 kannanir frá Ohio. Þannig að þetta maður er ekki sko stjóta út í myrkrið. Þannig að sko þetta virðist tæft en það mun líklegra á Obama vinni eða hvað? Já, það miklu meiri líkur að núna sko Nate Silver sem svona var helsti spámaðurinn 2008 og hérna vinnur fyrir New York Times núna, reykur blokkja þeim. Hann komið líkur á Obama og sigur upp í 85% held ég í dag. Og það fór samt sko í október þá fór það niður í sko 70 og undir 70 en þetta ég held að sko raun og vera spennan hversu sko afgerandi sigur Obama verður hvort að Obama næra sigra kjörmannaráðið en verður með minnihluta atkvæða það gæti hugsanlega gerst þótt ég held að líkurnar að því að minnka vegna þess að Obama með momentum núna hann að bæta við sig fylgi okay. En þá sko stóra spurningin hvernig hérna öldungadeildin fer og hvort að demokrátum sko tekst að saxa á forystu republikana í þinginu. Já, þetta náttúrulega hefur verið ennþá ferlega erfitt fyrir forsetan að vera með þing sem mjög fjandsamlegt honum og það verið það heldur áfram og meðan náttúrulega það svo sem spurning hver umbóta vilji Obama en meðan mjög erfitt að ráðast í einhverjar mikar umbætur. Og það sem að náttúrulega gerist núna sennilega sko að demókratarnir þinginu verða sko frjálslendari heldur en Obama, það segja vinstrisinnari hérna, þannig að hann mun þurfa að sko línudansinn fyrir hann verður ennþá erfiðari að republikandi mun halda sko fulltrúadeildinni meir hluta þar. Sýnist nú frekar litla líkur á því að þeir nái að republikandi nái öldungadeildinni þannig að Obama mun ennþá hafa stuðning þar. En þessi línudans fer að verða jafnvel ennþá flóknari að koma til móts við demókratana í þinginu. En reyna að fá eitthvað í gegnum þingið með að halda republikanum góð. Ég hef sko þá að það er vandinn sko Obama hefur verið það sko hann það sko Obama hefur verið sko, gert of mikið í því að sko reyna að ná einhvern samkomulagi við republikan það sem sko demókratarnir og margir vinstramenn hafa sko kvartað undan. Já. Og en hann sko í
svona lok seinasta árs eftir hérna átökin um sko skuldaþakið að þá eiginlega skipti Obama gír og ég held að hann, sko, hann búinn að gefa upp á bátinn sko þessa tilraunir til þess að vera með einhverja þverpólitíska samvinnu vegna þess að republikanarnir hafa ekki sko áhuga á því og það sko það mál það sko að þeir eru með minnihluta í öldungadeildinni en vegna þess hvernig sko reglur öldungadeildarinnar eru þá geta þeir haldið upp í málþófi og komið veg fyrir að nokkuð komist í gegn þannig að það þarf 60 atkvæði til þess að stöðva umræður og taka mál til atkvæðagreiðslu og republikanarnir eru með Nógu mörga, já, og það eru sko alveg sens á því að þeir tapi þannig að þeir verðu með minna en 47 Já, það er minna 47 en það er mjög Þeir munu alltaf verið með nógu mikið Þeir munu alltaf hafa og það er sko hugsanlega en kostningun 2014 gæti demokrátar saksað á það en ég held að það sé sko líka ólíklegt en þannig að þeir geta alltaf stöðva mál í öldungadeildinni og þeir eru með meir hluta í þinginu og þetta gera það verkum að sko það mun sama þráteflið og hefur verið seinustu 2 ár mun verða áfram Hvaða áhrif hafði Sandy, fellibylurinn sem var tröllreið öllum fréttum núna sko, meira eða minn alla vikuna. Sko jákvæð hérna, álit bandaríkjamanna á forsetanum, þetta sem er kallað hérna, approval ratings, hérna, hefur hækkað um 6 punkta, 6 prósentustig á þessari viku frá því að Sandy gekk yfir. Að hann hefur komið mjög vel út úr því og Romney hefur tapað aðeins nokkrum punktum á meðan. Já, og bara fyrir þessum tækifæri til að vera forsetalegur. Til að sýna sig og til þess að sko að því að nú eru sko þessi þetta að vinna þvert yfir sko flokkamörkin að það hefur ekkit gengið neitt sérstaklega vel en Chris Christie sem er ríkisstjóri í New Jersey er republikani og harður stuðningsmaður Romney svo við tala mjög illa Obama núna í síðustu mánuðina. Hefur borið mikið lof á hann núna síðustu vikuna fyrir viðbröðans við hérna. Það er mjög sko alvarlegt fyrir Romney vegna þess að Kristi var sá stjórnmálamaður sem Romney ætlaði vildi helst fá sem varaforseta ég skil en þetta er mikið sko neti niðurlæging fyrir Romney að þýleiti líka sko. Hann ætlaði ekki að falla í sömu grifju og Bush í hérna New Orleans þetta árið sem var náttúrulega má segja að forseta fyrir Bush hafi nánast bara sokkið þar en þar forseta var, sem flýgur yfir hann fara svæði það var hérna það sem sko, eiginlega fyllti mælin sko, það var opinberaði sko, mest hvers konar sko, feilur Bush-stjórnum var búin að vera en það var ekki það sem draf Bush það var bara það sem sko, eiginlega fyllti veittunar náður höggið og opinberaði fyrir almenki sko, hvers konar algjörlega vanhæf hversu vanhæf stjórnum var. Og Bush er náttúrulega ekki sýndur núna, hann er alveg... Hann er jafnvel falinn og hann var 2000. En hvernig, það var skoðanakonun sem ég sá í morgun sem sagði að ef Hillary væri í framboðið, þá myndi hún vinna með glæsibrag. Já, hún hefur sko talandi um endurbætur svona, já, endur mótun ímyndar stjórnmálamanna, þá sko hefur þá var Clinton hjónin náttúrulega verið komið alveg ofbúslega sterk út úr þessari kostningabaráttu og Hillary á þessu kjörtímabili en hún ætlar að hætta núna sem utanríkisráðherra hún ætlar að hætta, og hefur verið mjög afgerandi með það sko þannig að það er spurning hvort að 2016 að við munum sjá hana getur hún farið fram 2016? Og unnið sko með að við nú verðum enda aðstæður sko hún er náttúrulega Já, maður eru bara að segja það eins og hún er alltaf spennandi kandidat, fyrsti gæti orðið, fyrsta konan til að vera fórst í Bandaríkjana. Já, og það er kannski, sko, það er einn punkturinn alltaf líka í þessum kosningum sem er mjög áhugaverður og það er, sko, kynjabilið. Hérna, ef karlar einir hefðu kosningar rétt, eins og var nú bara fyrir innan við 100 árum í Bandaríkjanum, 1920 fór konur að kjósa, þá myndi Romney sko, vinna með gífulegum yfirbörðum. Hérna, konur mæta frekar á kjörstað, konur kjósa frekar Obama og frekar demokrata. Sérstaklega núna eftir þessa umræði sem hefur verið um getnavarnir, fóstureyðingar og allt það. Og það er meira sér að sko, ég las einhverja grein núna bara í síðustu viku það sem að maður var að lýsa því vinnur hans, hann ætlaði að kjósa Romney en hann þorði ekki vegna sem gæti ekki réttlætt fyrir konunni sinni. Þannig að hann fór og kaus Obama í, hérna, utan kjörfundar fyrirfram og þú veist þarna er sérst, ekki bara flokkabili heldur, sérst, kynjabili í afstöðu til stjórnum. Svo er náttúrulega mjög mikið bíl á milli kynþátta í Bandaríkjunum. Það er ennþá meira. Ennþá meira. Það er 4-6% svartra ætla kjósa Obama, þetta er örfá prósentu á. 89-9 sá ég, það er sko, það er mesta sem að... Og svo þeir sem eru af hérna spænskum rómanskum þetta er sko vandi republikanflokksins en það sko þeir eru búnir að sko tefla sjálfans alveg út í hot í sko þeir hafa stuðning hvítra kallmanna úr sko millistétt og sko aðalega í suðurríkjunum og
Sko, landið ekki bundið við hvíta kallmenn í Suðurríkjunum. Það mun fjölbreytilegra og það mun sko stærra. Já. Ég meina þannig að sko þessi sko hérna base republikanflokksins held dugði þeim til sigurs á sko 7., 8., 9., 10. áratugnum og eftir aldamót en þetta bara gerir það ekki lengur. Gerir það ekki lengur. Það þeir mun ekki geta unnið með þessa stefnu og Obama hefur sagt það að ef hann vinnur þá það vegna þess að republikanir hafa fælt frá sér fylgi latínó kjósenda kjósenda af rómerskum uppruna. Og hefur sagt að meðskosti voru Bush og Rove nógu klárir til að skilja að það þurfti að vinna með þann. Svo það var, var einn af lykil, sko, baráttum árum Bush var það að hann ætlaði að víkka út stuðning republikanflokksins. Hann talaði svolítið spænsku. Og ef republikanflokkurinn ætlar að vera sko, stjórntakuflokkur og vera við völd áfram, þá þarf hann að breyta í grundvallar atriðum hvernig að nálgast bandarísku kjósendur. Hann þarf að taka fjölmenningarsamfélagið í sátt, sem hann hefur ekki gert, og hann beinlínis sko berst gegn því og þeir þurfa að taka sko kvenréttindi í sátt, sem hann beinlínis vera að berjast gegn. Það er engar ítjú, sko, ég meina menn eins og hérna, Richard Murdoch og Todd Aiken sem talaði sko það að allar fóstur engar skulle vera bannaði líka í tilfelli nauðgunar og syfjaspels. Ég meina þetta er sko, þetta er, og það er líka sko, þetta er afstæða sem er svo langt sko til hægri og svo afturhaldsöm, menn þetta er, það er innan við 20% þjóðarinnar sem er sammálaðið. En þetta er afstæða sem er orðið að sko viðtekinu meiri hluta afstöðu innan republikanflokksins. Og flokkurinn hefur færst sko lengra til hægri og er orðin mun íhaldsamari en allir meginþorri kjósenda. Og sko, þeir verða, ef þeir ætla að eiga einhvern sem, þá þurfa að færa sig aftur nær miðjunni. Og það er sko, það er eitthvað sem þarf að gerast núna fyrir næstu kosningu. Ég veist mjög ólíklegt að gerast fyrir 2014. Það gæti gerst fyrir 2016. En það er, við þurfum að sjá hvernig það er. Sjáum þetta á þriðjudaginn, hvernig eru úrslitin ljós á þriðjudaginn? Það er nú ekki fyrir svona 2-3 nóttina. 2-3 nóttina, þá verður bara með baugundur augum daginn eftir. Þetta er mjög spennandi. Magnús, Silja, bara takk fyrir að koma í þáttinn. Þetta er búið hjá okkur í dag.